puluhan gram narkoba jenis sabu dan ratusan ribu pil ekstasi dimusnahkan. Barang haram tersebut merupakan barang bukti tindak kejahatan peredaran narkoba selama tahun 2017. Kejaksaan Negeri Kabupaten Kediri Senin siang musnahkan sejumlah barang bukti tindak kejahatan peredaran narkoba. Barang bukti tersebut diantaranya puluhan gram lebih sabu-sabu, ratusan ribu pil ekstasi, ganja, dan minuman keras. Pemusnahan ini dilakukan karena barang bukti sudah inkrah atau memiliki kekuatan hukum tetap. Selain itu, untuk ciptakan kondisi jelang bulan suci Ramadan. Di pemusnahan itu adalah kegiatan rutin ya, kegiatan rutin kemudian barang bukti yang kita lakukan, dan kebetulan juga menjelang bulan Ramadan, jadi kita percepatan ya, jadi seharusnya siap 6 bulan, ini kan bulan kelima, jadi kita musnahkan. Jadi untuk ya paling tidak kita mendukung dari program dari pemerintah daerah dan juga polisian untuk cipta kondisi, jadi kita musnahkan tadi narkoba dan juga